So when I first arrived in Hua Hin, of course I wanted to visit one of the famous sites, which is of course Hua Hin Railway Station, which is such a beautiful building and so much character. And of course it's so old-fashioned. Mind you, it's still got old-fashioned trains as well. I can't remember, well, I think when I was growing up we had like trains like that. But so when the king used to travel, he used to stay there, so it has lots of history. And I just love the fact you can actually walk down the track. But that's not the reason for this video today. So after spending a little time here, the heavens opened up. It was absolutely pouring down of rain. So I took shelter in this coffee shop here. Of course, a latte, as always. So I had a coffee in here, or latte in here. Number 1 in Hua Hin. And then I was having a coffee here, and I just over the road they've got a hair salon. So I thought, let me go over there and get a haircut. And it was a really, really miserable day and very depressing. What's worse is that the traffic in this part is actually quite bad. So trying to cross the road, and the rain was so bad, it was just absolutely pelting down, and you got absolutely drenched. Really, really horrid weather. And me and my wife, I don't think, was in a very good mood because it was just so a horrible day. Which is really strange because like about 10 minutes earlier the sun was shining and we got some really beautiful video and everything. So things had changed quite a lot within like the space of 10 minutes. So I crossed over the road to get my hair done, and well, it was just amazing how things have changed. Where I was so miserable having my hair done was well, it was not really the hair done, it was the experience itself was fantastic and cheered me up. Actually, like I was laughing most of the time whilst I was in there. So I'm going to go back there today. So it's been, I don't know, about a month or so, and chat with the owner. It's not ordinary by any means, and great, fantastic experience. So we'll go over there in a minute. It's quite busy at the moment, so I'll have to wait a minute. See you in a minute. Okay, so if you want your haircut, you know where to come. So you have the railway station just there. You've got number 1 coffee, Hua Hin. Not so sure about that. Still prefer happy coffee. And then you've got the haircut. So if you want your haircut, then this is where you go. And that's the owner inside. Go. แต่ผมเป็นอย่างนี้แหละรับผมแล้วก็ล้างก็เป็นอย่างนี้นางฟ้าเลย Oh yeah. Sorry. Senior doctor.
did a good job last time. Very good job. อ๋อ แต่ดีแล้วว่าเขาที่แล้วแต่ดีแล้ว ผมก็20 ปีเลยเหมือนกันน้องหญิงเห็นไหมบอกว่า Last time she did the, and then she done คราวที่แล้วตัวเอง scissor ตัด on ตัด top. ข้างบนด้วยตัดข้างล่างให้แกด้วย แล้วก็ตรงคอตรงนี้ให้แกขึ้นนี่ไปหน่อยตรงนี้เราแกไม่ชอบเลย ใช่นี่กำลังตัดเดี๋ยวโอเคบอกแล้วว่าอะไรนะทำแล้วตัดผมดีตอนนี้ไปเลยต่อไปเลย24 ปี Before you speak English. อลิซบิท Yeah. It's better. My audience speak English. อลิซบิท So it looks like you've been busy. แปลว่า แกบอกว่ายุ่งไหมทีละ ยุ่งค่ะ easy ใช่ไหมถ้าเกิดภาษาอังกฤษ yes easy ยุ่งมากข้าวยังไม่ได้กินเลย ปล่อยดีสิแกมันบัวตาม Oh, today. It's like last time I was here, she not eat because she was busy. ไม่ทานข้าวเลย So the last time I was here, it was really horrible day and raining. อย่าจะเลนใช่ไหม And you cheered me up because you made me laugh and you were just so funny. บอกว่าเต็งเรียกแกให้มาเข้าร่มไง อ๋อ แล้วก็ให้พูดตลกให้แกฟัง ใช่แล้วทีนี้โอ้ประเทศไทยเกิดมีฝรั่งผู้ชายมาชอบมาทนตัวไงเนี่ย จริงๆอีแพงฝรั่งทำตุไรให้เหรอว่าชิคกันดู Oh, เอาผู้หญิงผู้ชาย เอาผู้หญิงเดียว ไม่ใช่ว่าเราวู้มัน อย่างนี้คอยได้อย่างนี้คอยได้เอาหมอก็ต้องมีกลุ่มหมอไง a woman. Yeah, I'm confused about that. ทำไงเลสเบี้ยนไงเลดี้บอลก็เคยไงเลดี้บอลก็เคยดิอันนี้ผู้หญิงไงก็คือภาษาก็ต้องเลสเบี้ยนแต่ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเลสเบี้ยนเพราะ Oh, ว่า lesbian. Oh, okay, not ladyboy. อ่า Before you said ไม่มีกระจู Before you said ladyboy. เต้บอกแกกันไปแล้วเลยที่บอย เลดี้บอลเป็นกระเทย โอ้ So I was totally confused last time. อันนี้ก็แปลได้ลูกสาวมายิ้ม And before you said you're a crazy person. Yeah. ทิ้งตองแกบอก อ๋อใช่ไอ้บอกว่าสมายบอกว่าถ้าเกิดเกซี่ก็ไม่ได้กระเทบบ้าข้างเนาะสมายฟันนี่หัวเราะคิดคักไอ้ฟันนี่ and I like I think she just want to make people happy and they love him I've been wanting to come back before, but been so busy with the house. โอเคพ่อจะกลับอีกใช่ไหม ไม่แกบอกว่าแกว่าจะมาตั้งนานแล้วแต่ยุ่งเรื่องบ้านไงเลยไม่ได้มาก็ปลุกแกบ่นผมยาวอยู่แล้ว ก่อนตัดผมเอาผมไปเรียนหนังสือก่อน before get a haircut she need to go to study English English you like Thailand Yeah. Thailand Very much. and Thailand is so hot You are very hot. Very hot. very hot so nice and มันไม่มีสโนว์พูดว่าไงthere's no snow here Yeah, definitely no snow. No. เออ Plenty of rain at times. แอบใช่ ฝนตกแทนไม่มีหิมะแต่ฝนตก ใช่ แต่ที่นู่นเขาจะมา is cool snow is cool เนาะ Thai really hot is ฝนโดนเลนใช่ไหมโดนเลน Yeah, I don't think I would want snow in Thailand. No. and you like food Thai Huh? food the food yeah No, it's spicy too spicy. Yeah. But there's some dishes that I like, isn't it? Quite. ผัดไทยผัดซีอิ๊ว ผัดไทยผัดซีอิ๊ว กินได้ข้าวมันไก่ ข้าวมัน ข้าวห ไก่ มูแดง ข้าวหมูแดงโอ้สูก้าเลยนะสูก้านะ So, was you thinking about moving? ฮะ Was you thinking about moving? เขาพูดอะไร เจ๊ถามว่ามีแผนที่จะย้ายร้านย้ายอะไรไหม nothing ยังคิดไม่ออกnothing ก็ว่ายังคิดไม่ออกเนาะ nothing ยังคิดไม่ออกทำให้มันแบบดีที่สุดทำเดิม She มา will เก็ต make it better อ่าฮะ but she will start staying in Thailand
อนาคตเนาะ อนาคต นี่ในที่จะแน่ดี อนาคตบิ๊กซาลอน ตอนนี้เย่ตอนนี้แบบ small salon อนาคตแบบว่า big the salon แต่ตอนนี้ต้องการทีมงาน ที่นี่สต็อกเนาะ Oh, she needs stock. ใช่2 คน ดูที่เดียว Oh. Why can't she get stock? เอามาเป็นลูกมือสัตว์ใด มันหายากเนาะ อืม ที่บอกว่าทำไมหาอะไรก็มันหายาก หายาก มันมีแต่คนคือคนหาไม่ยากแต่คนทำงานหายาก It's difficult to find people work in the salon ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะแมกกาซีนอะNo, maybe she needs beautiful model to come in and put that on YouTube is better. หรือจะหาสาวสวยๆมาให้ นะ ตัดผม หาเลยนะ อยากจะหาเพื่อนสาวสวยๆมาตัดผม เอาไปแปลงกันเลยนะ I say you're gonna find beautiful lady from here and she cannot haircut and then she need to be single she ใช่ said เอาไปแปลงเลยนะ เอาแฟนแล้วมาทำร้านทำผมไม่ต้องหาใครแล้วเอาคนของเราเนี่ยทำผม ตัดฟรีตลอดชีวิตนะ เอาคนดีนะ อย่ามาปอกลอกนะ ไม่ไหวนะ ปอกลอกไม่ไหวนะ You need to find good person เลยด้วย เอาสวยๆ เอาแบบ beautiful beautiful สวยๆ คนไทยเป็นคนที่เหงาอันนี้อะไรก็ได้แต่ว่าเฉยๆแต่ว่าห้ามนอกใจ อันนี้เดี๋ยว broken heart เมื่อกี้อะไรนะคือบ้าใช่ไหมสติไม่ดีด้วย ไม่ใช่ ทั้งบ้าเป็นผู้หญิง ทั้งบ้าทั้ง broken heart ไม่ไหว เอายังถามแฟน แต่ เขา อ ดิ ร่อย เอายังอย่า Sorry เอาโน้แผลแต่นั่นข้างโอเคนะนั่นข้าง ตั้งโอเค เห็นว่าแฮมันสมมติ Yeah, not much there. Yeah, I ยิ่งแฮ know. คัดแฮยิ่งหาย They only get less hair Cut hair disappear. Yeah, she try to keep it เออ what she ยิ่ง can ตัดแฮยิ่งหายก็เลยขอเองก่อนไม่เจอ2 เดือนเองนะ Thank you for trying to save my hair. Thank you. พอดีมากับเลยอะไรนะสาวๆเลย Next time you come, you have to bring the beautiful hair. Oh, model, bring model. Yeah. Yeah, เอาสวยๆนะแต่ผมแกลดน้อยลงเนาะ hair small today hair small แล้วเนี่ย hair ดาว ผม Yeah, less hair. Less hair. อืม Oh, you mean I'm going bald? จะรู้ว่าแกจะรู้เลยรู้นี่หนูเลยว่ารอบหน้าจะได้โกน ได้เอาได้ยังถามแกเด็ก ได้ไหม Mm-hmm. เอาแล้วนะเอายังโอเคนะ Oh. บายบาย Stop, ซีอยู่ขอบคุณค่ะ Thank you. โอเค So that's it. Haircut done. I don't think she was as lively and as chatty and crazy as what she was last time, because there was 2 other customers in there. But she was fantastic and a nice haircut and well worth a visit. Okay, catch you later. Cheers. Goodbye.